Kha Siangtho tawh kidim theih nadingin bang hih ding? Hih dotna tawh kisai i et ciangin ah, Lai Siangtho in ah Kha Siangtho tawh na kidim un, ahih kei leh na khami un ci ngiat ahih manin ah, dotna hoih khat ahi hi. Sawlna zong hi a, thu um mi i hih nak leh, hih pen i tup ding, hih sawlna i man ding, ut in ut ta kei leng, galkap bute nangawn in sawlna a mang i hih manin ah tuate sangah a lianzaw thamtham thuneihna khempeuh a neipa i sawlna i man ding thupi hi. Tua hi in, hih sawlna i man theih nading koici leng mang thei ding. Sawlna dangte hua va pai o, aw, pai leng a mang hi pah. Tua tengah tu o, tu leng a mang hi pah. Tua sem o, sem leng a mang hi pah. Tua teh Kha Siangtho tawh na kidim un, koici dan a kidim ding tua leh mun khat tu dingin ah, Kha Siangtho pen mun khat a om hi in tua kidim ding maw, ei le ei kithun kei ding maw, Lai Siangtho in koici bangah hong hilh hiam cih tua i et ding hi a, dotna hoih ahi hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hang. Kha Siangtho nasepnate tawh kisai Lai Siangtho sungah i et ciangin ah nam tam simsim om a, tuate lakah, a diakdiakin Kha Siangtho neihna, ahih kei leh Kha Siangtho tawh kidimna hoh ci ding hiam, Kha Siangtho i sungah hong tunna tawh kisai, a huam in ah nam nih, nam nih in ah kimu thei hi. Nam masa, a masa pen in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho hong tenna, i sungah hong teng a, i si i pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hong hihna tawh kisai kimu hi. In Lai Siangtho ah i et ciangin ah Kha Siangtho na kiten den sak in, ahih kei leh Kha Siangtho na la in cih dan bel om lo hi. Sawlna khatvei beek om lo. Kha Siangtho na kiten den sak in, Kha Siangtho na sungah na koih in, na nungtasak in cih dan a sawlna khatvei beek om lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih Honpa Topa i san lian, i pianthak lian ciangin Kha Siangtho in hong ten den hi a, Kha Siangtho in ah tua kipanin ni tawp ni, tua gupkhiatna ni dong, Topa Jesu hong pai kik ding ni dong hong ten den hi cih a masa in ah kiphawksak masa nuam hi hang. Lai Siangtho ah i et ciang diakdiakin ah, Efesa lian 1 a neu 13na ahi a, Galati a lian 3na a neu 2nate, tua ciangin ah Korintu nihna a lian 1 neu 22 ahi a, Efesa a lian 4 a neu 30nate en lehang, i pianthak lian leh Kha Siangtho in hong ten den hi a, tua Kha Siangtho hong ten denna pen a utte hong pai ding, a ut lohte na pusuak kik ding, kileh zilzul ding cih bang hi loin, ni tawp ni a dingah hong ten den ngiat hi in ah, amah ngiat in hong seal, hong ciamteh ngiat hi lai hi. Amah ngiat pen sayan dan, piakholh dan ah hong kipiakhol hi a, ni tawp ni a dingah hong ngak gige, hong kipiakhol hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua pen Kha Siangtho i hong ten denna kici a, sap theih zong hi loin, a tua ci dingah hong sawl zong hi loin, Jesu Khazih i upna ka leh a piang thu hi cih tua a kiphawksak nuam hang. Tua hi in piangthak i hihna ka leh Kha Siangtho nei lo cih bang om lo hi hang. Piangthak i hihna leh Kha Siangtho tenna biakinnpi i hi hi. I kilamdanna bang hiam cih leh piangthak veve tua Kha Siangtho i sungah a om pen ki-uksak leh ki-uksak loh tua kilamdang bek hi. Piangthak khempeuh in ah Kha Siangtho nei kimu a, ahi zongin tua Kha Siangtho a nei kimte lakah Kha Siangtho a ki-uksak diakte pen khami i ci hi. Tua dinga hih tengah Efesa lian 5 a neu 18na ah sawlna a om hi a, tua sawlna tawh kisai mah hih tengah dotna ahi hi. Kha Siangtho tawh kidim theih nadingin ah bang hih ding, bang sem ding. Tua dotna i dawn nadingin ah hih tengah sawlna, hih Kha Siangtho tawh kidim ding lian tawh kisai sawlna kician, sawlna siang sitset hih teng bek petmah om hi. Efesa lian 5 a neu 18 hi in ah hong sim ding hi. Hong uangtatsak thei lenggahzu kham kei unla, Kha tawh kidim zaw un, ci hi. Hih tengah Kha tawh kidim un ci-a hong sawl in, koici dana kidim ding, kidim ding i hi hiam cih hong gen siangtak, hong gen lian lo hi napi, a masa hong gen kammal tawh etkak dinga hong pia a, tua etkak lehang i kidim dan ding a thei pah ding i hi hi. A masa hong pia kammal bang, hong uangtatsak thei lenggahzu kham kei un ci, tua pen a langkhat lam. Lenggahzu kham lehang, lenggahzu in hong uangtatsak ci. Ei le ei kicontrol hi nawn lo. A lenggahzu in hong control ta. Mi kam tawm lua mahmah khat pen zu a kham ciangah hong kam tam lua mahmah. Tua pen ama hihna hi nawn loin a zu hanga, a zu in amah control ahih cianga a kam tawm lua mahmah khat hong kam tam lua mahmah. Mangpau kam khat beek a pau ngam kei lo khat pen zu a kham cianga Mangpau vive hong pau kei. Bang hang tua cisak? A kham zu in amah uk ahih man a tua ci hi. Tua dan lianin tun a langkhat en vo le Kha Siangtho na ki-uksak un. Kha Siangtho na ki-uksak, Kha Siangtho tawh na kidim un ci-a hong hilh ahi hi. Koici dan a kidim ding? Zu nete zu in a uk dan in ah, aw, Kha Siangtho tawh kidimna i cih pen Kha Siangtho thakhat thu-a hong tung dingin kham cih ta, kham dingin, lawgawp dingin, taigawp dingin, bokbak gawp dingin, kilumkhuk ding cih hi lo hi. Kha Siangtho tawh kidimna i cih pen nuntakna gen hi a, ei piat sungah Kha Siangtho tawh na kidim un ci, tua tawh a kikim kammal mah, Kha Siangtho tawh na kalsuan un ci, Galatia lian 5na a neu 17, 18na kimu thei hi. Tua hi in ah Kha Siangtho tawh kidimna pen Kha Siangtho tawh kalsuanna, Kha Siangtho tawh kalsuanna, Kha Siangtho tawh kidimna cih pen Kha Siangtho ki-uksakna, zu in ah mi a uk danin Kha Siangtho in uk. Gilo mahmah pa pen Kha Siangtho in uk ahih manin a heh lo hi lo napi Kha Siangtho i ukna nuai-a om tentan a mawk heh nawn lo hi. Ama aituam dinga heh nawn lo hi. Pasian min a kidaisak le bek hong heh kei ta hi. A huaiham mahmah khat pen Kha Siangtho in uk ta ahih manin ah huaiham nawn lo. Aw, nidangin deih mah hi veng. Hihte sang a manpha zaw nei khin ka hih ciangin ah ci-a lungkim thei ta, huaiham nawn lo. Zuau khem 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 pa pen Kha Siangtho tawh kidim ta ahih man Kha Siangtho in zuau khem deih het kei mawk ei. Zuau khem leng Kha Siangtho dah mawk, Kha Siangtho tenna biakinnpi a kininsak hi mawk ahih cianga zuau khem kei ning ei ci. Zuau khem nuam nawn lo, Kha Siangtho in uk ta. Tua hi in ah i pianzia pen a guta, a zuau khem, a gina lo, a huaiham, a angsung a khual, a kiphasak vive i hi hi. Tua pen mihing pianzia ahi hi. Tua mihing pianzia pen Kha Siangtho i ki-uksak ciangin ah Kha Siangtho deihna hong ultung zaw ta, ei lungsim a om lo, a mangngilh sitset hi lo napi hangin Kha Siangtho in hong tuamin, Kha Siangtho in hih deih kei ve aw ci thei, hong ci theisak ta. Kha Siangtho in ah hih mudah ve aw, Kha Siangtho in hih deih ve aw cih dan a Kha Siangtho deih le Kha Siangtho deih lo hong khentatsak thei ta. Kha Siangtho in hong uk ta ahih manin ei i hihna taktak maw, i nature taktak hong suak nawn lo zaw in Kha Siangtho i nature, Kha Siangtho i hihna hong suak ahi hi. Tua hi Kha Siangtho tawh kidimna. Tua hi in koici kidim ding, koici kidim ding i hiam cih leh Kha Siangtho kimakaihsak ding. Koici banga kimakaihsak ding? Kha Siangtho in koi lama pai dinga hong deih? Kha Siangtho i hong makaih dan Lai Siangtho in hong gen ahih manin Lai Siangtho sima, Lai Siangtho hong hilh banga i nuntak ding tua ahi hi. Lai Siangtho sim ngei kei lo khat, Pasian thu a za khol lo khat, kikhawp zong nuam a sa men lo khat, Kha Siangtho in makaih in a khami lo mahmah cih bang a om thei lo ahi hi. I khami penpen hun, itna tawh kidim hun, mi mawhna i maisak hun hi a, mi a ding thu ngetsak a, mi tawh khat le khat tha kipia a, mawhnate kimaisak a, thu kingetsak a, tua banga i om hunte ahi hi. Tua hi in hih tengah Kha Siangtho tawh i kidim ding, zu in a mi a control mah bang Kha Siangtho ki-control sak ding, ki-uksak ding, ama deihna bang hiam ci a zong ding, Kha Siangtho i deihna, Kha Siangtho i deihna pen Kha Siangtho gahte banga kilang mahmah pah hi. Galatia lian 5 a neu 22, 23na, ki-itna, lungnemna, lungduaina, lungdamna, lungnopna cihte hong paisuk a, a tawpna pumpi kikhalna ci lai hi. Tua pumpi kikhalna zong Kha Siangtho ki-uksakna hi a, Kha Siangtho tawh kidimna nam khat ahi hi. Khami cia hi au au kei a, puk zuahzuah a, halleluiah cici mai a, ahi hanga a sanggamte mawhna maisak lo, a huaiham lo mahmah, a zuaukhem lo mahmah, mi sum leitawi a pia kik nawn lo cihte khami hi lo a, a taktakin ah khanin mi hi zawsop thei ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Dotna hoih khat ahi zah khat in ah, tua bangin ah, i phawk ding i deih a, a tawpna ah Paul mahmah in Lai Siangtho sungah, Kolose sungah hi a, Galati sungah hi zongin, Galati lian 5 a neu 16 pan simsuk lehang, Korintu, Kolose lian 3na cihte simsuk lehang, suahkhia un hong ci om a, silh un hong ci om hi. Suahkhia un a cihte pen hih i ci le sa deihnate hi a, silh un a cihte pen Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho tawh kidimnate ahi hi. Tuate silh a, tua bangin i kalsuan ding. Tua hileh Kha Siangtho tawh a kidim hi hang. Tui dana na khat banga la ziau a kithun theih ziau hi lo hi. I lungsim ngaihsutna, i gamtatna ki-uksak a, Lai Siangtho tungtawnin ah, i kalsuan ding tua pen Kha Siangtho tawh kidimna hi ci-in ah, tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.